IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Balaygian ay wayat ti bantay dagat training when iti deputized fish warden training iti Iliti Burgos. Segon kanay Mayor Crescente Garcia, nagbinulik ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources when BFAR, Maritime kan Coast Guard tapno ibinglay dagiti taktika ti panagbantay kan panang salaknib ti kabaybayan. Kinuna ti Mayor ana isuro pay ti rombeng nga aramiden no adday ti oil spill tapno saan na kumaro kan agsagrap dagiti mangalap iti lugar. Inangay tayo ako nga fish warden training, mabayan iti BFAR, nagkakamayatan iti Maritime ka na Coast Guard. Tapos no, maisuro tayo man, dahil ang panbantay iti coastal. Pinagpeson na, antilat na maikat nga doon iti illegal. Kaya iti sakupin tayo nga baybay. Kaya so nga, inayawis tayo, iti BFAR from region, tapos namin kaya iti sa ngayon gobyerno, iti Maritime, umay mat pa-training ng isuro ka dito fish warden tayo ako. Kan lately, ang dali din naman sa makapo dito oil spill, napasano nga i-contain tayo dito oil spill. Nagsasaro na dito pa training tayo ako, dapat dito training ti PPATS by the PNP, tapos dito imununa, dito oil spill, babae naman lang iti Coast Guard. Tapno no, ang mumimot yan aramidan, naging kaso lang. Dito ko na tayo, dati iti coastal, kaya na dito paspasamak na hantay yung naigagagara, let's say, spill, at least amo tayo may contain. At totally 100% na ma-contain tayo, yung at least amo titatao, no, kasano ti aramidan tayo, ngay contain na dito chemical na may contaminar ka dito kabaybayan. Kabayatan na naraway dagiti aktibidad na maiwaywaya ta babaan iti BFAR Coast Guard kan iti biyang ti Philippine National Police kanda dumapay nga ahensya tapno isuro dagiti residente ti Burgos itinasken nga aramida na ti panang salaknib ti kabaybayan ng rona no adda dagiti emerhensiya. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.